بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer so louanz, nou remersie li pou tou so bann faver, e nou remersie li, alhamdulillah, par so permision e so lord. Nou pe zwenn, pa kom dabitid, alor kouma nou ti anonse, ena enn gran posibilite ki nou pou oblize sanz ler ki nou fer live ifta, kestion-repons depi bord Ifta Al-Huda wan Nour. Li pe vinn enn inkonvenian dan samdi apre la Salatul Isha, lefe ki mansielman nou ena bann program ki nou fer, bann konferans, bann dawra, bann program dan samdi, alor li pe vinn enn inkonvenian, e pou bann lezot rezon ankor, nou pe sanz so ler, nou pe fer li vinn apre la Salatul Asr, dan samdi, apartir de 4h30 a 5h mwin 20, li depann ki ler Salatul Asr. Alor, nou pas a nou bann kestion de set apremidi. Nou ena 10 kestion. Kestion nimero 1. Alor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eski gagn drwa fer salam an ekrivan ASLMK, ouswa ASLM, ouswa ASL, setadir ekrir li abreviasion? Pa ekrir salam la o konplet, assalamu alaikum, ekrir li abreviasion. Eski gagn drwa fer salam avek abreviasion? E osi, eski gagn drwa ekrir sallallahu alayhi wa sallam avek abreviasion SAW, ouswa SA, ouswa S, kom abreviasion pou sallallahu alayhi wa sallam? Jazakallahu khairan. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, e avan sa, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidhahullahu ta'ala, li dir, sa fason, sirtou sa fason fer, ekrir salam lor Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ekrir li abreviasion SAW, ouswa SA, ouswa S, ouswa sin an arab, sad an arab, ouswa sad, lam, ain, mim an arab, li dir sa se bann bakhil. Sa se bann bakhil ki rant dan hadis ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, le bakhil, lavar, se selwi ki tann mo nom e li pa anvway salat lor mwa. Alor, bann oulama, parmi nou gagn Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidhahullahu ta'ala, li dir, dan lekritir isi, dan ekrir osi, nou sipoze ekrir sallallahu alayhi wa sallam o konple. Alor, sa se lopinion de Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidhahullahu ta'ala. Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir konsernan abreviasion assalamu alaykum e sallallahu alayhi wa sallam, li dir seki obligatwar, se ki to ekrir sallallahu alayhi wa sallam o konplet. Kanta S, ouswa SAW, sa li pa permisib, se enn erer. Me seki bizin, se ekrir apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so nom, sallallahu alayhi wa sallam o konplet. E seki meyer, se ki to pronons li osi. Nou pa zis ekrir li, sallallahu alayhi wa sallam, nou ekrir li o konplet, nou pa zis ekrir li o konplet, me nou osi pronons li, nou zwenn ant le de. Kan nou pe ekrir Muhammad, nou pa ekrir S dan braket, ouswa SAW, nou ekrir li o konplet, sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan nou ena batman nou lalev e nou lalang, nou pronons li. Al-Imam Ash-Shawkani, rahimahullahu ta'ala, li dir, As-Sakhawi finn dir, li dir, o ekriven, deles bann sinbol. O ekriven, deles bann sinbol. Setadir, o selwi ki pe ekrir, evit bann abreviasion, evit servi bann abreviasion pou anvway lape e salam lor Rasoulullah dan so lekritir. Setadir, evit ekrir sallallahu alayhi wa sallam. Evit ekrir salam avek abreviasion, ki to kontant twa avek de alfabet selman, et cetera. Alor, li vinn inkonplet. Pa kontant nou avek de alfabet, S.A, ouswa SAW, ouswa ASLM, assalamu alaykum, dan plas nou ekrir assalamu alaykum o konplet, ena dimoun ekrir ASLM, ASLMK, dan sa fason la, KM. Alor, li dir li vinn inkonplet, parey kouma Al-Kittani e mazorite bann ignoran parmi bann zanfan de bann ajm, bann ki pa koz arab, e bann awam ki pe sers lakonesans. Alor, pa fer kouma awam fer. Pa fer kouma bann non-arab fer. Zot ekrir sallallahu alayhi wa sallam avek abreviasion, pa fer koumsa. Alor, zot ekrir S oubien zot ekrir SAW ouswa SAW dan plas sallallahu alayhi wa sallam o konplet. ena ladan diminiasion de thawab, akoz ki ena diminiasion dan lekritir. Al-Imam As-Suyuti li dir, li detestab pou rakoursi konsernan anvway salat e salam isi e dan tou bann plas ki li rekomande anvway salat, kouma li mansione dan Sharh Sahih Muslim e lezot, konsernan parol Allah, "Sallu alayhi wa sallimu taslima", kan bann oulama finn fer tafsir sa ayat la, zot finn atir latansion kan nou ekrir, nou ekrir sallallahu alayhi wa sallam, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh", ziska ki li dir li detestab ekrir li an sinbol, setadir an abrevasion, dan lekritir par enn alfabe ou de, parey kouma seli ki ekrir SAW pou sallallahu alayhi wa sallam, me bizin ekrir li o konple. Sa se bann oulama de lepok avan, e mem bann kontanporin, zot tou preske inanim lor la, ki se enn mank de respe anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski kan nou dir Muhammad, nou pa dir sal, nou pa dir sad, nou pa dir SAW. Nou dir sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou koze, nou dir sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou prononse, nou dir sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou fer salam, nou dir assalamu alaykum. Alor, dan ekrir si, nou ekrir li parey. Kouma nou koze, nou ekrir li parey. Assalamu alaykum, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, seki inportan, se anvway salat lor Rasoulullah kan mansionn so nom. Si pandan ki nou pe ekrir, nou pe mansionn Leprofet so nom, nou ekrir sallallahu alayhi wa sallam o konple, ouswa nou pa ekrir li, me sak fwa ki nou ekrir so nom, nou dir sallallahu alayhi wa sallam, nou pronons li avek nou labous. Me pa ekrir abreviasion. Ou pou trouve dan boukou liv, gran, gran ekrivin, dan sa pei la, finn ekrir liv e ant braket li ekrir SAW, S, ouswa ant braket li ekrir S. Sa, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad dir, se bann bakhil, se bann avar. Kestion nimero 2. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si enn garson ki de laklas mwayenn, e an dot mo, li pa ris, si li aste enn rob lamarye pou so fitir epouz ki kout preske mem kantite ki garson la gagne kom saler mansiel, alor, alon dir anviron 20 000 roupi, setadir garson la pe dir so saler mansiel li anviron 20 000 roupi, eski si li aste enn rob de sa valer la, 20 000 roupi pou so fitir doulin, eski se enn depans extravagan, sirtou ki sa rob la, lafi pou port li zis le zour di maryaz e answit zame li ena lintansion reservi li ankor? Si sa leka, ki ou ti pou konsey bann la? Jazakallahu khairan. Alor, avan nou reponn a sa kestion la, nou dir, nou maryaz azordi dan so lansam, li resanble, kouma dir, enn serk. Eskize nou pe dir li avek sa mo la, maryaz mousalman azordi resanble serk. Maryaz mizilman azordi resanble, kouma nou dir, kouma dir, enn kabare. Li resanble bann kiksoz parey. Pena nanye, dan boukou maryaz, pa'nn res preske rien de Lislam. Dousman, dousman, tou pe disparet. Akoz sa ki enn mizilman, li bizin prezerv so idantite mizilman. Li pa gagn drwa perdi sa idantite la. Alor, pou sa rezon la mem, kouma zot konn tre bien, apartir sa vandredi la, e li pou enn leson mansiel, inn koumans enn leson dan Masjid Jamaatul Muslimin, dan Vel, dan Lao Vel, avek tit Kouma enn mizilman li prezerv so idantite. Donk, enn mizilman bizin prezerv so idantite. Donk, koumsa mem, rob de lamarye, li bizin enn rob ki pena extravagans ladan, pena gaspiyaz ladan. Li bizin enn kalite rob ki demin, apre demin, dan bann lezot lokazion, sa doulhin la, li pe kapav remet sa rob la. Ena bann rob ki fer, so lake, kouma dir, lake servolan, ena pa pli long ki lake servolan, ouswa, kouma dir, vagon, kouma dir, trin avek so vagon. Ki ler doulin la, li vagon avek so bout latwal ki ena lor li, answit ena vagon par deryer ki res trene par de dizenn de met ale mem. Alor sa rob la, mo dimann mwa, kan li pou met sa ankor? Kan li pou met sa ankor? Donk, se pirman gaspiyaz, pena dout ladan. Allah subhanahu wa ta'ala inn defann sa kiksoz. Alor, pena dout ki se gaspiyaz. Enn rob 20 000 roupi, ki enn sel fwa enn tifi pou met sa, answit li pa pou remet sa, vreman se gaspiyaz. Alor, pena dout ki se enn gaspiyaz darzan, malgre ki nou kone ki normalman enn sel fwa lamarye li pou met sa dan so lavi, me Lislam kone finn anpes fer gaspiyaz dan tou so form e dan tou so sirkonstans. Ena dimoun dir, wi, pou enn sel fwa mo pe marye, alor mo met enn rob parey. Me se gaspiyaz. Se gaspiyaz, mem enn sel fwa, se gaspiyaz, parski apre sa, kouma ou'nn presize dan ou kestion, ou napa pou reservi sa rob la. Ekout seki Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan soura 17, soura Banu Israil, soura Isra, verse 26 a 27, "ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين." Napa bizin fer gaspiyaz, kar sertennman, bann ki fer gaspiyaz, se bann frer di diab, se bann frer di Satan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah finn deteste trwa kiksoz pou zot, parmi ladan li dir gaspiyaz larzan. Alor, enn rob parey, pena dout, se gaspiyaz larzan, parski se enn sel fwa ki sa doulinn la, li pou met sa kalite rob la. Alor, konsernan mahar ki pli inportan dan nika ki enn rob maryaz. Alor, seki pli inportan dan maryaz, se mahar. Alor, get ki Leprofet finn ansegn nou. Konsernan kiksoz ki pli inportan dan enn nika, se mahar. Ki Leprofet inn dir konsernan mahar? Li dir, meyer nika, seki pli fasil. Setadir so mahar bien feb. Sa se meyer nika. Mintnan, ki nou pou dir pou enn rob ki enn sel fwa dan lavi sa tifi la pou met sa, parski enn sel fwa li pe marye. Enn sel fwa li pe marye, alor enn rob ki mete enn fwa, answit met dan kwin, definitivman li gaspiyaz. Si dan mahar nou pa gagn drwa, enn tifi li pa gagn drwa demann enn mahar exorbitan, kler, alor ki nou pou dir pou rob de la marye, ouswa bann lezot depans ki fer dan maryaz? Rasoulullah dir, meyer mahar seki pli feb. Meyer mahar seki pli feb ouswa pli fasil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, seki form parti barakat dan madam, se lafasilite ki li gagne konsernan so bann zafer e tigit sadaq ki donn li, setadir so mahar bien tigit. Setadir, dan mahar tan kapav, li bizin enn mahar ki rezonab, li pa enn mahar ki exorbitan, ouswa enn som kolosal. Si sa, Rasoulullah inn dir fer fasilite ladan, tan kapav pran tigit mahar, ki nou pou dir dan enn rob ki enn sel fwa pou mete, answit pa pou reservi sa. Donk, li permisib donn enn gran som kom mahar, me si donn enn ti som, sa li meyer. Parski nika ki ena plis barakat, se nika ki finn ena mwins depans ladan. Alor, meyer nika dapre Lislam, se nika ki ena mwins depans. Alor, bann rob parey, li, kouma nou dir, li grandi depans, le sif ki nou depanse dan enn maryaz. Alor, definitivman, barakat pou anleve dan sa kalite maryaz la. Alor, nou konsey ou, pa fer gaspiyaz par depans enn pri egzazere, ki li swa dan rob, ki li swa dan kart maryaz. Ena bann kart maryaz, mo demann mwa konbien kapav koute sa. E enn fwa ki ena dimoun, kouma li ouver kart maryaz la, kouma li pa trouv lekritir kouler ble ladan, ouswa li pa trouv enn ti lot kart ena agrafe ladan, ouswa li, zordi napa ekrir avek plim, ni agraf enn kart ladan. Lontan kouma enn dimoun donn ou enn kart, ou trouv enn pin ladan, kone ena manze. Ouswa, si pena kart, ouver andan, pou trouv enn ekrir, ti pe ekrir avek lame lontan, un déjeuner vous sera servi de 10 heures à midi pour deux personnes. Ouswa, un déjeuner vous sera servi de 10 heures à midi. Kler, ti pe ekrir avek lame. Azordi, ni lenn ni lot fer. Me azordi, ena dimoun ouver, li lir nika, walima. Kouma li pa trouv walima, poubel. Ou kart dan poubel. Kler? Alor, sa se gaspiyaz. Sa se gaspiyaz. Alor, res lwin de gaspiyaz e extravagans pou ena plis barakat dan ou maryaz. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kestion nimero 3. Assalamu alaikum. Apar pa andrwa plak eyebrows, eski enn madam andrwa retir seki ant eyebrows e lezot facial hair, setadir ant eyebrows la, sa, bann seve ki pouse isi pou enn madam, e bann lezot seve lor figir? Alor, nou deza reponn bann kestion similer a sa, nou rezim repons la avan nou rant dan inpe le detay. Tir ant eyebrows, sa, gagn drwa, pena okenn problem ladan. E ninport ki seve lor figir enn madam, ki sa pe fer li resanble misie, sa pe fer enn defo lor li, alor li gagn drwa anlev li. Li gagn drwa anlev li. Raporte par Alqama. Alor, seki anpese, se anlev soursi. Anlev soursi e, alor sa seki anpese e epil soursi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Alqama, li dir, Abdullah ibn Mas'ud finn dir ki Allah anvway malediksion lor bann madam ki met tatwaz oubien demann lezot pou met tatwaz lor zot, bann ki aras seve ki lor zot figir, oubien demann lezot pou aras seve ki lor zot figir, bann ki fer fant ant zot ledan pou paret zoli, bann ki sanz lakreasion Allah, ki fer mo pa pou anvway malediksion lor bann ki Rasoulullah finn anvway malediksion. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, bazan lor sa hadis la, li pa permisib ki ni pou anlev le soursi e ni pou diminie so lepeser. Aminsir li, fer li vinn mins, pa gagn drwa. Ni anlev li konpletman, ni pou fer li vinn mins, pa gagn drwa. Se sa ki Rasoulullah finn anpese, pou anlev sa bann seve ki trouv lor nou eyebrows, kouma nou apel sa. Alor, kanta bann seve ki pouse ant de soursi, sa li pa kont kom soursi. Alor, li permisib pou anlev li, pou retir li. Sheikh Ibn Baz, li dir, mo pa konn okenn lanpesman dan sa, se dan anlev bann ki ant eyebrows, mo pa konn okenn lanpesman de sa, parski li pa form parti de soursi, me si kit li kom prekosion, sa li bon. Me si li pe fer enn defo, pena dout nou anlev li, me si anlev li, mo pa trouv okenn problem ladan, mo pa trouv okenn problem ladan. E komite fatwa dir, li permisib pou aras li parski li pa form parti de soursi. Li pa form parti de soursi. Alor, kanta epil bann lezot seve lor figir, sa ena diverzans parmi bann oulama, kouma nou finn dir. Alor, normalman, nou pa anleve, exsepte si enn madam, par exanp, so labarb pe pouse, moustas pe pouse, e sa pe fer li resanble misie. Alor, lerla li anlev li. Lerla li anlev, parski normalman, enn madam pena labarb, enn madam pena moustas. Pena moustas. Alor, kan nou trouv bann seve pouse lor so figir, sa se bann problem ormonal, kouma nou apel sa. Alor, li gagn drwa anlev li. Li gagn drwa anlev li tan ki li pa enn defo. Me si li les li tan, kouma dir, li pa paret kouma misie, ouswa li pe resanble misie, li kit li. Me enn fwa ki li resanble misie, alor li gagn drwa anlev li. Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, si seve la, li pe fer madam la so figir paret vilin, tel kom labarb e moustas, seve ki pa parey kouma seki enn madam gagne dordinerman, alor sa bizin anlev li. Normalman, enn madam normalman pa gagn sa, me selman ena bann problem ormonal, ena fwa, ou trouv moustas pouse parey kouma misie, li resanble misie, ouswa ou trouv labarb pouse, li resanble misie, alor li pe fer li paret vilin, ouswa li pe fer li resanble misie, lerla li gagn drwa anlev sa bann seve la. E kestion nimero 4, assalamu alaikum. Eski li permisib pou enn madam met pantalon jean, slim ou larz devan so misie dan lakaz? Setadir, eski enn madam li gagn drwa met pantalon, ki li swa jean, ouswa lezot pantalon, ki li swa slim, bien kole, ouswa ki bien flash, ki bien larz? Alor, pantalon an limem, se enn labiman pou bann misie. Alor, li pa permisib pou enn madam li met pantalon, ke se swa devan bann dimoun, oubien tousel dan so lakaz, tan kapav, li bizin evit sa, sirtou pantalon jean, parski sa se imitasion de bann misie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abu Huraira, li dir, li finn anvway malediksion lor enn zom ki port labiman de bann madam e enn madam ki port labiman de bann zom. Donk, ena lanat Allah lor bann misie ki met labiman de bann madam e bann madam ki met labiman de bann misie. Sheikh Uthaymin li dir, pantalon, al-pantal min albisati rijal. Li dir pantalon, li parmi vetman de bann zom. Li parmi vetman de bann zom. Sheikh Uthaymin li dir, mo trouv ki bizin anpes bann madam met pantalon dan tou sirkonstans, mem si pa ena personn kot li exsepte so misie, sela parski par sa li resanble a bann misie, kar bann ki met pantalon, se bann misie ki normalman met pantalon. E li kone sa se vetman de bann misie. Koumsa mem, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin li dir, enn madam met pantalon, nou bann zom ki nou gagn onte par mars avek pantalon, mem si nou parmi nou, pena personn ki kapav mars avek enn pantalon, exsepte bann dimoun ki finn abitie avek sa ant zot dan zot pei. Sheikh Salih Al-Fawzan li dir, li pa permisib pou enn madam ki li met enn labiman ki resanble a labiman de bann zom ou labiman de bann madam kouffar. De lamem fason, li pa gagn drwa met bann linz sere ki donn form de so lekor, slim, e sedwir bann dimoun, bann pantalon, ena tou sa bann inkonvenian la, e alor, enn madam pa gagn drwa met sa. Donk, nou dir, enn madam, li evit met pantalon, ki li swa flash, ki li swa slim, ki li swa jean, ki li swa avek letof, pe inport ki kalite latwal li ete, li evit met pantalon, ki li swa devan bann dimoun, devan bann madam, devan so misie osi, li evit mete, parski li resanble labiman de bann kouffar. Kestion nimero 5. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enn paran donn so zanfan enn kado. Par exanp, enn apartman ki finn aste par servi larzan lintere. Eski zanfan la ena drwa aksepte sa kado la ou non? Savedir enn paran finn pran larzan lintere, so larzan lintere, li finn aste enn apartman pou so enn zanfan. Eski sa zanfan la, konsiaman, avek konesans de koz, li kone sa finn aste avek larzan lintere, li gagn drwa pran sa kom kado? Alor nou dir, li permisib pou aksepte kado depi larzan lintere, me si an ka nou refiz li, afin ki sa kapav vinn enn mwayin pou fer bann la reflesi ki zot pa ti sipoze servi sa larzan. Donk, mo pa aste, non, pa mo problem sa. Donk, li permisib. Me, si mo kapav refiz li, mo refiz li, sa vinn enn exortasion pou li, sa vinn enn konsey pou li, ki dorenavan, li napa fer sa, li pa gagn drwa pran, servi larzan lintere pou aste apartman oubien pou profit avek sa. Sa, li meyer si nou refiz li. Me, sa paran la finn komet enn gran pese. Sa paran la ki finn komet enn gran pese, e alor zot bizin fer tawba pou sa, e zot pa retourn ver sa gran pese la ankor. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir, kanta kado, enn kado depi so larzan lintere, li permisib pou aksepte li. Mo mama, mo papa, inn servi larzan lintere, donn mwa enn kado, sa, zot zafer avek zot, kouma nou dir, zot problem avek zot. Mwa, mo pran, mo gagn drwa. Me selman si mo kone, si mo kapav refiz li, mo refiz li. E si mo kone mem, mem mo kone, mo pe pran li, li pa enn problem. Me si mo kapav refiz li, mo refiz pran sa kado la, afin ki bann la pran sa kom enn konsey e zot napa rekomet sa pese la. Parski se enn gran pese. Alor, ena maslaha ladan, vedir pa fer tranzaksion avek li e pa aksepte so kado, ena maslaha ladan. Alor, nou swiv sa pou nou sers maslaha. Setadir, kanta kado, enn kado avek larzan lintere, li permisib mo aksepte li, aste e vande avek li, sa osi li permisib, eksepte si an ka de les li, alor pena dout sa li meyer, sa li meyer. Alor mwa, mo aksepte kado ki kikenn inn aste avek lintere inn donn mwa, sa, koumsa, boukou dimoun aste kado vinn donn mwa. Avek ki larzan li aste, nou pa kone. Mwa, mo aksepte kado. Me selman si mo kone, e mo kapav refiz li, sa li meyer, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin li dir. Kestion nimero 6. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enn ti kestion irzan, pou mo gagn repons. Eski gagn drwa manz dan enn plas kouma resto ou lotel ki vann pork e lalkol? Li pa afis ki li vann nouritir halal, osi, mo finn gagn enn linvitasion pou dine, biensir ki nou pa konsom sa bann zafer la. Alor, si li gagn linvitasion dan enn restoran, dan enn lotel, kot bann la vann pork e zot vann lalkol osi, alor, si li pe demande, li gagn enn of, enn linvitasion, eski li gagn drwa al dan enn plas parey pou li al manze? E li atir nou latansion ki, normalman, li napa manz sa bann kiksoz la, li napa konsom sa bann labwason la. Alor, kouma repons nou dir? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn amenn iman dan Allah e dan le dernie zour, ki li napa asiz lor enn latab kot pe konsom labwason alkolik. Li napa asiz lor enn latab kot pe konsom labwason alkolik. Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir, seki obligatwar lor enn mizilman, seki li bizin pran prekosion konsernan so din. Si sa bann restoran la vann labwason alkolize, zot bwar labwason alkolize, ou laser di pork, ou lezot parmi bann kiksoz ki Allah finn fer haram, li bizin res lwin, mefie li de sa, sof si li finn ena enn lobligasion, alor li pran so prekosion, li rod enn plas apropriye, li swazir enn meni apropriye, li swazir enn labwason apropriye ki Allah finn fer halal, dan bann resipian prop, ki pa ena sa bann malpropte la ladan, dan ka d'enn obligasion, si ena nesesite. Sinon, li bizin swazir bann restoran ki sir, afin ki li prezerv so din e li evit asiz avek bann ki fer lemal. E azordi, pe pa manke sa bann kalite restoran la pou nou al manze dan restoran, si ena nesesite al manze, nou ale bann restoran ki pa servi labwason alkolize, ki pa vann pork, ena boukou nou kapav ale. Me tan kapav, nou bizin evite. Alor, kouma sertin bann oulama dir, sa labitid al manze souvan dan restoran deor, se enn tre move labitid sa. Alor, ena boukou bann rezon ki zot finn avanse. Alor, li fer enn madam vinn pares, li fer nou konsom enn nouritir ki nou pa sir kote so laspe izienik, et cetera, et cetera. Fason ki finn kwi manze la, nou pa kone kouma finn kwi sa. Donk, tan kapav, nou evit sa kalite manze la. Mintnan, ki nou pou dir dan enn restoran kot vann pork, kot vann labwason alkolize? Dordinèrman, nou evit sa bann kalite plas la, nou evit al manze laba, eksepte si ena enn nesesite. Par exanp, mo pe bizin aste enn bwar, mo pe bizin aste enn nouritir, mo pe gagn extra fin, pena okenn plas, eksepte dan sa plas la, ena manze halal, ena manze haram. Alor, mwa, se mo halal, mo ale si ena nesesite. Me nou pa pran li kom enn labitid, vire, tourne, la gete, nou pe al asiz dan restoran, ouswa dan bann lotel, kot pe servi labwason alkolize, kot servi bann kiksoz haram, kot ena haram, tan kapav, nou evit sa. Alor, li pa permisib pou rant dan bann restoran ki ena bann meni haram, kouma pork ou labwason alkolize, pou plizier rezon. Alor, nou evit pou al dan sa bann plas la. Ki bann rezon? Nimero 1, sa bann restoran la kontenir pa bann lemal aparan. Alor, ena fwa, ena lamizik. Kler? E pena okenn lobligasion pou rant dan enn plas parey, kot pe dezobeir Allah pou propoz bann meni e bann bwason ki Allah finn fer li haram. E ena konsansis de bann mizilman konsernan so interdiksion. Ena konsansis de bann mizilman konsernan so interdiksion. Deziem rezon ki fer li pa konseye pou al dan bann restoran parey, alabaz enn mizilman anpes lemal ki li trouve avek so lame sou so lotorite, ki si ena lotorite, li anpes avek so lame. Si li pa kapav, li fer li avek so labous. Si li pa kapav, li fer li avek so leker. E si zot inkapab pou anpes li avek zot lame e zot labous, zot pa inkapab pou anpes li avek leker. Ki vedir anpes lemal avek leker? Mo pa al laba, mo pa prezan, mo montre koler, mo montre degou pou sa kitsoz la. E parmi bann inplikasion, anpes li avek leker, se evit plas kot ena dezobeisans. E sa, li pa konform avek lefe ki zot ale e asiz dan sa bann plas de dezobeisans la. Trwaziem rezon, zot pou manz bann repa ki zot pa pou kapav konfirme a 100% eski li halal e sa de, kler? Eski li halal ou pa? Ou kapav konfirme ou pa pou kapav konfirme. Kler? Katriem, kan zot al dan sa bann kalite restoran la, li enn rekomandasion pou bann la, e petet, setadir kan mwa mo pe ale dan enn restoran parey, koumadir mo pe rekomann dimoun pou al laba. Koumadir mo pe ankouraz dimoun pou al laba. Bann la dir, "Be entel mem ale." Alor, nou pe ankouraz dimoun, koumadir, pou vinn dan sa bann kalite restoran la. Donk, tan kapav, nou evite. Ibn Qudama, li dir, si enn personn gagn invitasion pou enn walima, kot ena dezobeisans, kouma labwason alkolik, instriman de mizik, et cetera, e li kapav anpes sa lemal la, e li anlev sa lemal la, li bizin met so prezans e li anpes sa lemal la. Kler? Me si li pa ena kapasite pou anpes sa lemal la, ki li napa met so prezans. Ou pa kapav rant dan enn restoran, koumans kraz tou so bann labwason alkolize, pran so bann laser haram, zete, ou pa kapav fer sa. Alor, pa bizin met ou prezans, anpes sa lemal la par leker. Enn parmi bann inplikasion anpes lemal avek leker, se mo napa met mo prezans dan enn plas kot mo pena kapasite pou anlev sa lemal la avek mo lame, ouswa pou koz, pou averti kont sa lemal la avek mo labous. Kestion nimero 7, assalamu alaikum, enn sister pe demande, eski lips tattoo li haram dan Lislam, lip blushing? Alor, lips tattoo. Alor, ena enn fason bann la fer tattoo lor lalev. Ziska sa nivo la dimoun finn arive. Donk, tatwaz, dan lansam, Rasoulullah finn anvway malediksion lor bann ki fer tatwaz e bann ki pratik latatwaz. Kler? Bazan lor la, nou dir li haram. Lips tattoo, alor, mo ena foto la devan mwa, se li ki ti avoy mwa, koman sa apel, foto la, li kone ki nou pe dir, si li pe swiv nou, alor, li bon nou montre nou bann frer e ser ki pe swiv nou, foto la, ki vedir sa, lips tattoo. Ki vedir lips tattoo. Pou zot gagn konpran ki vedir lips tattoo. Alor, pena dout, sa, li enn kiksoz ki haram. Pena dout, sa, li enn kiksoz ki haram. Alor, nou pou pran ti letan ziska ki li upload. Mo pou montre zot li depi enn lot device. Ki vedir lips tattoo? Eski li permisib ou pa? Pena dout ki li napa permisib sa kiksoz. E Vwala, sa li kone kom lips tattoo. Kler? Eski li permisib? Alor, ena de tip de prosedir ki enn personn fer pou sanz kouler lapo. Zansiv oubien lalev. Ena de tip de prosedir ki fer. Nimero 1, enn prosedir avek lobzektif pou anlev enn defo. Par exanp, si kouler de so lapo finn sanze akoz enn maladi ou brilir, alor sa se enn prosedir ki permisib e se enn parmi bann tretman permisib ki viz a retourn lekor a so lorizinn. Donk, apre ki finn ena enn defo lor lapo la, nou fer bann tretman, bann prosedir pou anlev sa defo la, sa li permisib. Pou retourn li so lorizinn ki li ti ete. Me li deza dorizinn. Mintnan mo fer bann prosedir lor la pou sanz so kouler, pou met enn tatwaz lor la, pou met enn desin lor la, sa ki haram. Alor, enn prosedir avek lobzektif pou ogmant lanbelisman e bote, sa li haram e parmi bann gran pese. E Allah finn anvway malediksion lor selwi ki fer sa, kouma dan hadis de Ibn Mas'ud ki nou fek mansione taler la. Alor, nou pa pou remansionn hadis la, ena malediksion Allah lor bann ki fer tatwaz e demann pou fer tatwaz, hadis ki trouv dan Sahih Al-Bukhari. Al-Imam An-Nawawi, rahimahullah ta'ala, li dir, ladan ena indikasion ki li haram pou selwi ki fer sa pou ogmant so bote. Kanta selwi ki fer li pou enn tretman ou pou koriz enn defo, pena okenn problem. Sa, li trouv dan Al-Minhaj, Sharh Sahih Muslim, kouma li koni par Imam An-Nawawi. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, rahimahullah ta'ala, li dir, bann ki fer fant dan ledan pou lanbelisman, nou konpran par sa, seki reprimande, se bann ki fer li pou lanbelisman. Kanta si li pou ena enn bezwin de tretman, li permisib. Donk, si sa tretman la, pou sanz sa kouler lapo la, se pou anlev enn defo, ouswa pou retourn lapo la lor so lorizinn ki li ti ete, sa pa ena okenn problem. Me sa tatwaz ki montre dan sa foto la, sa se foto ki ser la ti anvway nou, sa pa gagn drwa, li pirman haram, ena malediksion Allah lor sa bann kalite madam ki fer sa. Kestion nimero 8, assalamu alaikum, sorry pou deranz ou, mo ti ena enn kestion lor roza. Mo ti anvi klarifie, apar roza Arafat, pou bann lezot roza ki nou garde, par exanp Ashura ou mem Ramadan, eski nou bizin gard li dapre dat internasional oubien lokal? Jazakallahu khairan. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, li dir, seki korek, se sak pei swiv vizibilite de so lalinn. Majlis Hay'a Kibar Al-Ulama finn etidie sa pwin la, e zot finn trouve ki pena okenn problem pou ki sak pei get so vizibilite, si pa kapav reynir zot salat pou enn sel vizibilite. Sheikh Ibn Baz, li dir ankor, li meyer ki li gard roza avek bann abitan de so pei, pou li sorti andeor de bann diverzans e divizion, li gard roza avek bann la, e li fer Eid avek bann la, si zot pran kom kont pou gard roza dapre lafason lezifere, e zot pran kont lavizibilite. Si bann la pa pran kont vizibilite, alor li swiv vizibilite de lalinn, me si bann abitan de so pei pran kont, e zot gard roza dapre vizibilite lalinn, li gard roza ansam avek bann la, li pa separe de bann la, e li pa kre fitna, me res ansam avek bann la dan roza e dan fer Eid, bazan lor seki finn raporte depi Ibn Abbas, radiallahu anhuma, kan li ti demann Koureb konsernan bann abitan de Sham, Koureb ti dir bann la finn gard roza vandredi, Ibn Abbas dir nou, nou finn gard li samdi, alor pou kontigne gard roza nou ziska nou trouv li nouvel linn ou nou konplet lemwa. Alor se dan sa fason la ki sakenn ti pe gard roza dan lepok de Rasoulullah e mem dan lepok de bann sahaba, se sakenn ti pe get vizibilite de zot lalinn, exsepte pou Arafat, sa se enn masala de diverzans ki bann oulama finn diverze, enn diverzans for lor la, sakenn ena so prev, me seki paret pli for pou Arafat, nou gard avek bann, kan bann haji dan Arafat, leres bann roza, sakenn li gard lor vizibilite lalinn de so pei, si dan so pei, bann la pe obzerv la siyam, bazan lor vizibilite lalinn e bazan lor lasharia. Avan dernie kestion pou se swar, kestion nimero 9. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Enn ti kestion, yellowish discharge after mens, nou bizin atann li ale, answit nou fer ghusl, ou kapav fer ghusl mem ena yellowish discharge? Jazakallahu khairan. Alor, hayd ena, li vinn dan diferan kouler. Seki enn madam bizin kone, hayd, disan hayd, manstriasion, li ena diferan kouler. Swa li kouler rouz kler, pir rouz, alor li kapav kouler rouz, parski hayd se segnman dan disan, e normalman disan li res kouler rouz. Li kapav vinn kouler nwar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si se disan hayd, li pou enn kouler nwar ki koni, alor kan gagn sa, abstenir de swalat. Si se enn lot kouler, alor fer woudou e fer swalat, li vinn istihada, kan se sinpleman enn lavenn, se istihada. Ouswa li kouler dipi. Nou tou konn kouler dipi, ena enn zonat dan li. Raporte par Umm Alqama, li dir, bann madam ti pou anvway kot Aisha, Ummul Mu'minin, enn ti panie dan lekel ti ena koton, ki ti ena kouler zonn lor la, depi disan hayd, bann la ti pe demann li konsernan swalat, alor li ti pe dir bann la, pa prese ziska ki zot trouv al-qaswatul bayda, kouma enn difil blan, li ti pe fer alizion a proprete depi hayd. Bazan lor sa hadis la, nou trouv ki pandan ki enn madam dan so peryod hayd, li kapav trouv segnman kouler zonn kouma dipi. Alor sa si se hayd. Kouler labou. Hayd, li kapav vinn kouler labou. Nou pa ti pe donn, kouma Umm Atiyah dir, nou pa ti pe donn kouler labou e kouler zonn okenn konsiderasion apre ki nou ti pe prop de hayd. Alor, bazan lor sa bann athar la, nou trouv ki si apre ki enn madam so peryod hayd finn termine, li trouv segnman kouler zonn ou kouler labou, li pa ena pou donn li okenn konsiderasion. Me si li trouv sa segnman la pandan ki li dan so peryod hayd, li konsidere kom so hayd. Ibn Sirin, li dir, bann la, bann salaf, pa ti pe trouv okenn problem avek kouler labou e kouler zonn. Ibn Qudama, li dir, kouler zonn e kouler labou, pandan le zour de hayd, li et konsidere kom hayd. Tan ki li ankor dan so dat ki li ena so hayd, li kouler labou, li kouler zonn, li kont kom hayd. Me kan li fini prop de so hayd, de so dat ki li abitie gagne, answit li retrouv bann yellowish ouswa kouler dipi, li pa donn li okenn konsiderasion. Ibn Qudama, li dir, si enn madam, pandan bann zour ki li abitie gagn so peryod hayd, li trouv segnman kouler zonn ou kouler labou, sa se hayd. Me si li trouv sa apre bann zour ki li abitie gagn so peryod hayd, li pa donn sa okenn konsiderasion. E sa parol la, li tre, tre inportan. Kler? Si enn madam, pandan so bann zour de hayd ki li abitie gagne so hayd, li trouv bann segnman kouler zonn ou kouler labou, sa se hayd. Me si li trouv sa apre bann zour ki li abitie gagn so hayd, alor li pa donn li okenn konsiderasion. Sheikh Uthaymin dir kouler labou ki atase avek hayd, se hayd. Si atase avek so bann zour de hayd, so bann dat de hayd, sa se hayd. Sheikh Ibn Baz, li dir, zonn e maron, kouler labou pandan hayd e nifas, li pa konsidere kom proprete apre ki enn madam finn vinn prop. Sa, li pa nanye. Komite Fatwa de Larabi dir, kouler zonn e kouler labou ki enn madam trouve apre ki li finn vinn prop, sa pa konsidere kom hayd. Sheikh Al-Albani, li dir, kanta kouler rouz ou zonn apre ki enn madam finn prop, sa li pa konsidere kom nanye. Donk, si li pandan so hayd, kler, so bann zour ki li abitie gagne, li trouv sa, la li hayd. Si li pa koumsa, li napa hayd. Tou sa bann zafer ki arive la, apre ki enn madam finn sir ki li finn prop, sa pa afekte. Alor, madam la sir, so bann zour inn termine, li finn prop, answit li trouv sa, sa li pa konsidere kom hayd. Me si pandan so hayd, kler, li ankor dan so dat, bann zour ki abitie gagne, li trouv sa, lerla, sa li konsidere kom hayd. Kestion nimero 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E dernie kestion pou set apremidi. Ki bann prekosion enn dimoun kapav pran pou ki li pa et emerveye par limem e so bann aksion? Ki bann prekosion ki enn dimoun kapav pran pou ki li napa et emerveye par limem e so bann aksion? Jazakallahu khairan. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, emerveye par swamem. Emerveye par swamem, se enn maladi tre grav ki afekte leker direkteman e li rann leker malad, ziska ki lapersonn krwar koumsi li finn fer enn faver kan li finn fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, e li posib ki emerveye par swamem antrenn a lanilasion de bann bonn aksion. Parski kan dimoun li emerveye par limem, kler, lostantasion rant ladan. Alor, larogans rant ladan. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir, sa li anil so bann aksion. Sa li anil so bann aksion. Alor, e li osi kapav enn koz de larogans. Enn koz de larogans. Alor, enn personn bizin konn limem e pe inport ki nivo de konesans ou dintelizans li finn atenn, li bizin kone ki li ranpli avek bann mankman. Sa pou diminie so lorgey dan li, sa pou diminie sa kiksoz ki apel emerveye par swamem. E lao sak koneser, Sheikh Uthaymin dir, kone ena enn ki pli kone ki twa. Touletan, pran li kom enn prinsip. Ou pe trouve ou ena konesans, kone lao ou ena enn ki pli kone ki ou. Bizin ena enn ki pli kone ki ou, li monte koumsa mem, e lao zot tou, ena Al-Alim, Rabbul Alamin, ki li so konesans, li ilimite. Alor, enn dimoun bizin pa emerveye par so lintelizans, par so ledikasion, e osi emerveye par swamem amenn ver refiz aksepte laverite. Parski li pa trouv li lor foste. E koumsa mem, li refiz krwar ki li lor foste parski li krwar li lor laverite. Donk, vis versa. Li pa aksepte laverite ki lezot pe amene, e osi, li napa aksepte ki li lor foste kan lezot pe prouv li ki li lor foste. Tousala, se emerveye par swamem. Donk, iman, ki kiksoz ki, kouma dir, pou protez enn dimoun kont emerveye par swamem? Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, iman dan qadar. Iman dan qadar, kan finn ankre dan leker, sa pou vinn enn fakter prinsipal pou eradik emerveyman par swamem depi leker, e li dir, sa se, e lapersonn li dir, sa se depi Allah, seki mo'nn akerir kom konesans, kom lintelizans, kom bote, et cetera, et cetera. Alor, lapersonn bizin dir, sa enn faver depi Allah, mo pa finn gagn sa par momem, se par permision Allah ki mo finn gagn sa. Donk, iman dan qadar, enn iman ferm, bien ankre, kler, enn iman bien dan so profonder, ki pou kapav protez enn dimoun kont lemerveyman par swamem. Alor, kone ki selwi ki emerveye par limem, Allah pa met barakat dan so lavi. Allah anlev barakat depi so lavi. Alor, enn personn bizin dir, sa se faver Allah, li depi Allah, Allah finn fer mwa zwir de sa faver la, e alor se sa kalite dimoun la, kan li rezonn dan sa fason la, li azir avek sa latitid la, lerla ki li pou profite, ki lezot pou profite de so konesans, e li pou profit lezot de so konesans. Kler? Alor, fer tre atansion avek lemerveyman par swamem, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir. Sheikh Ibn Baz, li dir, seki obligatwar lor selwi ki emerveye par limem, se li per Allah subhanahu wa ta'ala. E li et sinser avek Allah dan tou so bann aksion, dan so salat, dan so lektir Koran, dan so roza, dan so sadaqa, tou fer li zis pou Allah, e zis bizin panse ki mwa, mo enn insan, mo ena boukou mankman dan mwa, mo ena boukou febles dan mwa, mo ena boukou kapris dan mwa. Alor, kapav ena dimoun ki pli intelizan ki mwa, kapav ena dimoun ki plis ena konesans ki mwa, alor li bizin viv avek sa leta despri la. Alor sa se parol de Sheikh Ibn Baz, e li dir, mo konsey twa pou mo averti twa kont al-ujb, lemerveyman par swamem, e ar-riya, e lostantasion. E tou dimoun ki ena ujb dan li, ena lemerveyman par li, li emerveye par limem, definitivman, sa li akonpagne avek lostantasion, ar-riya. Alor, akoz sa ki Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, kan enn dimoun ena ujb dan li, otomatik, sa pou amenn ver anilasion de so bann aksion, parski li pe trouve ki li pe bien fer, li pe rann servis, kouma sertin dir, kouma dir, li pe rann Allah servis, mo pe fer ibadat. Alor sa se la kalite d'enn personn ki emerveye par swamem. Vwala, sa se nou diskision pou se swar, pou set apremidi plito. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li dekoul lakonpreansion de seki nou finn ekoute dan nou leker e ki li fer nou profite avek sa bann repons la. Vwala, kontign anvway zot bann kestion, kom dabitid, lor nimero telefonn ki, ouswa nimero portab, WhatsApp ki Board Ifta finn met a dispozision de bann frer e bann ser, 5 762 42 13, 5 762 42 13, bann frer dan Board Ifta pou fer leneseser pou reponn li dan le pli bref dele. Nou remersie zot pou zot latansion. Jazakumullahu khairan pou zot pasians e zot fidelite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot enormeman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gard nou lor le drwa semin, semin de la konesans, li gard nou atase avek bann oulama ki dign de konfians, bann oulama de umma, koumanse par bann sahaba, bann tabi, bann tabi tabiin, e tou bann gran aimmatul Islam ki finn kranponn zot avek as-sirat al-mustaqim. Nou retrouv zot, inshallah, lasemenn prosenn. Alor, kouma nou finn dir, nou pe sanz ler ifta, li pe vinn apre la salatul asr. E nou pou anonse, inshallah, li pou bouze an fonksion avek ler de salatul asr, me normalman, li pou koumanse apartir 4 er edmi, ant 4 er edmi e 5 er, 5 er mwin kar, li pou depann osi ler salatul maghrib. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.